Bonzour, byenveni dan nou dezyenm erdtan. E vwala kot nou adres nou topik konversasyon. E ozordi nou pou zwenn de reprezantan sorti kot Minister Lanplwa. Nou pou koz en pti pe lo Productivity Week ki'n konmanse depi Lendi. Bonzour, Miss Sylvie, mersi pour envit mwan pour partisip dan sa progranm. Mersi tou oditer alekout, bomaten. Head of Productivity Week kot Minister Lanplwa e osi nou annan Chatina Sanders. Bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie e tou manm piblik ki pe ekoute se maten. So, mon remersye ou pour lenvitasyon ki ou'n akord nou ozordi bomaten dan progranm. Direkter pour Employment Services. Wi. Prodiktivite, lasemenn prodiktivite, mon krwar nou'n koz bokou lo la dan plizyer lannen nou'n koz lo la. Ankor enn fwa, Mary Yvonne, nou pou demann ou, prodiktivite, ki sa i vedir prodiktivite ler nou pe koz an term lanplwa? Bon, prodiktivite, i annan plizyer definisyon pour prodiktivite. Ozordi mon pe fer sorti de definisyon. Wi. Si ou travay dan gouvernman, par egzanp, nou de Miss Sanders, nou travay dan gouvernman, e lezot travay dan gouvernman, ou prodiktivite se fason pli efikas, efisyan, ki nou servi, dimoun gouvernman i servi tou son bann resours. Wi. OK, resours imen, resours finansyel, lenformasyon, training ki ou'n gannyen lokal oubyen abroad pour delivre servis. Ou forte ladan gouvernman, se ki fason ou delivre servis. Sa i enn, premye definisyon. Wi. E ler ou donn servis, ou bezwen donn servis ki pe adres bezwen piblik. E ou servis i bezwen kalite, efisyan, a tou pri. Wi. Dezyenm definisyon prodiktivite, se i en latitid li menm, en state of mindset, attitude. Me ki i pe demande, parey nou pou koz taler en pti pe lo mon tenm pour lasemenn prodiktivite, latitid ek mindset i de keksoz ki pe afekte prodiktivite. Latitid de lapar anplwayer, latitid lapar travayer, latitid lapar bann zenes, zanfan lekol, e sa i pli gro fakter, si oule, ki pe annan en lenpak lo prodiktivite. So, i enportan ki travayer, anplwayer, zenn, manrmay lekol, nou bezwen annan en latitid ki pozitiv anver louvraz. Si ou annan en latitid ki negativ, premyerman, en travayer ler i vin travay, lanvironnman pa tro tro konvenab, i pou fer tre pe, i pou war li zis i pe vini tola tola, i pe kale dan en kwen, akoz i portre sa latitid ki negativ. E anplwayer li, si i annan sa latitid ki negativ avek li, i pa pe kapab manage son lorganizasyon pour nou ganny sa rezilta ki nou pe rode. I pou napa disiplin, napa etik, zis pourvi toulede i la, anplwayer i la, travayer i la, i annan en pake dezord, en pake endisiplin, e sa bann keksoz i pa bon, i pe afekte prodiktivite. Fason i enportan ki nou run nou lorganizasyon, se nou bezwen fer sir nou pe manage li strategically pour nou ganny sa rezilta ki nou pe rode. E anplwayer li, i responsab pour kree sa lanvironnman. Responsabilite anplwayer, se li ki bezwen kree sa lanvironnman ki konvenab pour sa travayer reste ladan. I bezwen fer sir konman anplwayer, i bezwen promot sa human resource practice. E anplwayer i bezwen promot teamwork. I bezwen fer sir i annan bon kominikasyon ant li avek son travayer. E zisteman, Chatina, mon vin lo ou kote, lo kote Employment Services, ki rol ki zot zwe dan sa lasemenn? OK. So, nou rol an liny avek sa lasemenn li menm, nou pe esey fit in atraver sa job fair en pti pe ki nou pou fer Zedi le 28 kot ICCS. Kot, si ou permet mwan, Sylvie, petet mon kapab donn en pti pe lenformasyon lo sa job fair li menm. Parey zot pe vwar dan bann advert ki pe go on, televizyon, nou Facebook page, nou website, nou vacancy board, Ocean Gate House. Nou annan sa aktivite li menm ki i pou form par enn bann aktivite pour komemor lazournen lafet travayer li menm le 1er Me. Wi. E apre osi, i en moman ki nou pe servi pour bann lorganizasyon ki annan bann diferan pozisyon pour zot vin devan showcase, e osi pour bann job seekers ki la an deor, ki san travay, pour zot vini, pour zot konn en pti pe ki bann loportinite ki annan dan labour market pour zot fer bann prosedir neseser. E zis pour azout en pti pe, i pou osi en pwen kot menm si nou pou annan bann vacancy, ki mannyer nou fit in en pti pe avek prodiktivite, se ki pou annan en pti pe bann counselling osi ki nou pou pe fer ek bann dimoun ler zot pe vini pour rod louvraz, ki bann bon pratik parey Miss Francis i dir, ki bann mindset ki nou ekspekte de zot ler zot pe rod en travay, or evantyelman ler zot ganny en louvraz, ki mannyer zot devret pe konport en pti pe, ouswa ki mannyer zot devret pe regard lemonn travay li menm. E sa en keksoz ki ou'n fer sorti, Maryvonne, nou koz lo, annou koz premyerman latitid, en, nou kas li an de parey nou dir. Latitid e mindset, nou konmans avek latitid premyerman. Ki bann latitid ki komen ki nou pe rankontre kot anplwayer pe kritike, e employer e employees toulede kote pe bring forward an term konman en problenm isi dan lemonn travay Sesel? Isi dan lemonn travay, mon konmans avek travayer, i annan bann latitid ki, par egzanp, en travayer i annan drwa, i annan son drwa, me selman i bezwen annan son responsabilite. Par egzanp, si en travayer toulezour pe ariv travay an retar, sa i pa bon sa. Akoz ou pe ariv travay, ou sipoze konmans travay 8 er toulezour, ou pe ariv 8 er kar. I bezwen ganny edike, 15 minit an retar toulezour, i kout en kou lo lakonpannyen. I napa respe. I malelve, i arogan, letan i ganny en lord pour li ganny fer, i refize pour obei lord ki son anplwayer i donn li. Sa i bann move latitid. Li menm li, parler, konman sa travayer, i napa kominikasyon, oke, avek son anplwayer. E i napa kominikasyon avek son bann koleg travay. Sa i pa bon. Lo kote anplwayer, li, anplwayer osi, i montre ki i napa disiplin. I pa kominik avek son travayer. En anplwayer, ou pa sipoze asize laport fermen, ou pa zanmen kominik ek ou travayer, ou pe zis diskit plan travay. Ou sipoze pe diskit plan travay ek sa travayer, ou en pti pe bann challenge. Si en travayer i annan serten problenm, ou pa kapab esper Desanm, sa bann appraisal, ki esper zis Desanm, ki zot pou al ekrir pour dir i annan sa. Non. Ou bezwen ekrir sa travayer, antre dan dyalog ansanm. Zot bezwen promot sa relasyon endistriyel dan landrwa travay. E si ou fer sa la, se sa ki ou pou ganny sa rezilta ki ou pe rode. Zot bezwen travay an armoni, nou pa la pour lager konman Iran ek Irak. Akoz dan lorganizasyon travay, i annan en menm vizyon, en menm misyon. Anplwayer son responsabilite fer sir ki vizyon, misyon son lorganizasyon, tou son travayer i konnen. I bezwen asiz ansanm, diskit tou bann plan, parey zot annan zot plan stratezik, sa i zot dokiman, ou tool ki pou gid ou kote ou pe ale. Wi. So, ou anplwayer, ou bann travayer, i ganny edike, i konpran dan son plan stratezik. E si la sa anplwayer li, in kree sa lanvironnman ki konvenab, parey ou dir an Angle, sa conducive environment. So, travayer i bezwen form par, i annan bann desizyon ki zot pran, travayer pa ganny konsilte. So, i war li pe ganny afekte. I annan desizyon parler ki ou bezwen involve ou travayer. Parski en landrwa travay, i parey en lakour, en fanmir. Anplwayer, travayer, i pas plis son letan dan travay. Si nou travay byen an armoni, i annan sa bann stratezi, bann keksoz ki mon pe fer sorti la. Nou pou kapab operate byen, nou pou ganny meyer rezilta, nou pou ganny nivo dan prodiktivite, tou keksoz pe marse, kominikasyon pe marse, teamwork pe marse, promosyon, nou pe donn dimoun baze lo performans, pa zis nou pe fer, nou pe donn li promosyon left and right, dimoun ki merit promosyon, nou pe donn li baze lo performans, e nou bezwen annan rekognisyon dan landrwa travay pour nou rekonnet dimoun ki travay dir. Sa ki pa pe travay dir, nou bezwen adres li byen boner, fer li konnen. E la byento, tre byento, avek bokou gouvernman, result based management approach ki pe antre, i enportan ki tou dimoun i bezwen annan en kontra travay, kot nou kapab al in depth pour mezir tou dimoun. Ou bezwen annan parameters dan landrwa travay. Ou bezwen bann indicators, performance indicators, pour ou kapab mezir ou travayer, lekel ki pe fer byen, lekel pa pe mal, lekel ki pe mwen fer. Si i annan en febles, nou adres li byen boner. Sylvie, lo mon kote, wi, zis pour konplimant en pti pe ki Miss Francis i dir, lo nou kote nou, Biro Servis Lanplwa, en pe bann lenformasyon ki nou anmase konsernan en pe bann latitid ouswa bann fason fer. Wi. Already at times, even ler nou pe asiste en job seeker, kot nou pe refer zot CV pour bann pozisyon, zot pa ankor evantyelman ganny konsidere evantyelman pour vin en travayer, me selman nou pe vwar serten fason fer ki pour nou i en problenm, e bann dimoun ki pe fer sa deor, zot bezwen asize, mazin lo la tre byen pour dir sa i en pratik ki zot pa pou kapab kontinyen. Nou vwar pa mal bann job seekers kot ler nou anvoy zot CV, bann feedback ki nou gannyen from bann anplwayer, se ki zot pa attend bann interview. Ok. E sa bann failure pour zot pa al bann interview en pti pe ler ou get avek zot, nou fer bann call up, bann follow up, i pa bann rezon ki vreman valid. E annan lenstan kot ou vwar the same person ki kontinyelman pe turn down sa bann offer pour al en interview. Ki bann kalite rezon ki dimoun i servi pour pa al en interview? Par egzanp, mon'n mank bis, mon'n bezwen al, ou pou riye Sylvie, mon ti annan apwentman, mon bezwen al fer mon seve, mon ti bezwen al fer mon zong. Konmsi bann pti leskiz ki annan de ler Pour mwan, i pa valid. E prezan, annan lenstans osi, petet si ou ti pou annan en rezon valid, petet pou en ti rezon medikal, me selman again, nou counsel zot, annan sa pti dyalog, fer sa lorganizasyon konnen, petet ou ti annan sa pti apwentman, ou ti annan sa pti rezon medikal, so ou sey organize. Parey mon pou dir, petet mon war en pti sourir lo ou figir, i bann rezon ki actually nou gannyen. En dimoun la pou pe fer en pti follow up, pou dir ou vre, miss, ou konnen mon ti annan apwentman pou al tres mon seve. I larealite. E that's where, parey mon dir, the job counselling, ouswa bann lezot laspe counselling, nou as bann zofisye, i comes in. Yes, Marymon? Apre osi, parler osi, diferan zanfan, zot sorti diferan family background. Kot lakour, fason ki ou'n elve, fason ki ou'n ganny brought up, i enportan osi sipor paran. En paran i bezwen donn sipor son zanfan, fer annan sa bann bon etik. Konmans kot lakour, kot lakour i al dan lekol, ziska dan lemonn travay. Par egzanp, tourism i pilye nou lekonomi. En zanfan, en zenn in ganny train 3 an oubyen 4 an, ler i fini, i pe antre dan lemonn travay, i konmans travay dan tourism, definitivman ou konnen i annan day shift ek night shift. When it comes pour li al travay night shift, sa zenn i prefere kit son karyer, al pran en lot karyer, e sa i en perd pour nou. Sesel, nou pa kapab kontinyen. E sa i bezwen ganny adrese dan curriculum tre byento kot lekol, parey kot STA, i enportan ki letan ou pran en karyer dan tourism, i bezwen annan sa night shift, day shift, ou pa kapab kit ou karyer, ki nou bezwen dimoun dan tourism, epi nou konplent, nou dir etranze pe pran bann plas, kan i annan loportinite pour nou. Now, nou koz lo prodiktivite, of course, avek prodiktivite, nou'n fer en komanter lo kote konpran zot drwa. Eski travayer Seselwa i annan akse avek lenformasyon pour zot konman travayer konpran ki mon drwa e ki mon responsabilite egalman ansanm? Eski i annan ase akse avek sa lenformasyon pour en Seselwa, en travayer dir, mon konnen ki mon drwa e mon konnen ki mon responsabilite? Mwan, letan mon pe fer bann sesyon, mon annan bokou bann sesyon ki mon pe fer dan bann landrwa travay. Wi. Kot bann, dan parti mon bann sesyon, mon pe fer sorti sa osi, ki ou konn ou drwa, ou devwar konman en travayer, osi anplwayer ki ou drwa, ki ou devwar. Me an menm tan, nou annan en unit, kot unit relasyon endistriyel, ki en parti lo zot plan daksyon, se pour, si ou le, kontinyelman fer sa progranm ledikasyon pour ranforsi, mon kapab dir, pour travayer konn byen son drwa avek son responsabilite, pour li evite ki parler ou pou war sa bann kalite keksoz ki manifeste oubyen ki pe arive, ou ki pe dir ou, mon pe vin anrezistre en plent. Parler i pa fer sans, oubyen zis nou pe al dan landrwa travay, nou pe zis donn latet fermal anplwayer, i vice versa, oubyen anplwayer li osi li, i napa sa bon konportman, i pa koz ek dimoun, i pe fer bann keksoz ki manifeste endisiplin, e se pour sela ki son travayer ki ou le, i pe reazir en pe koumsa. E toulede parti, nou annan en unit osi ki parti son plan daksyon, se pour kontinyelman i pe fer progranm ledikasyon. Katina, ou annan kestyon pour azoute lo la? Sylvie, mwan lo mon kote, ki mon pou dir, mon santi in annan en gran amelyorasyon lo kote drwa avek akse lenformasyon pour bann travayer, be it bann anplwayer. Wi. Mon krwar lo bann diferan progranm sansibilizasyon ki Departman Lanplwa okour bann lannen pase in fer, ki nou ankor kontinyen pe fer. Wi. So, lanfaz i kontinyelman ganny mete, tanzantan dan bann spot ki nou gannyen, be it lo radyo, televizyon, even Nasyon, pour abord bann size ki nou vwar i pertinan, ki nou santi i annan en bezwen pour nou swa klarifye, eklersi, pas lenformasyon. Me parey Miss Francis in dir osi, apard zis Departman Lanplwa ki annan sa, mon kapab dir, sa responsabilite dan li menm pour fer sir lapopilasyon i edike lo bann lalwa, zot drwa, responsabilite. Nou pa devret bliye osi ki nou annan bann linyon osi. Wi. Linyon travayer, be bann lorganizasyon anplwayer ki mon krwar zot, dan mon lopinyon pour mwan, zot osi zot annan en gran rol pour zot zwe. Apard an term reprezantasyon zot bann manm, me selman anver sa laspe ledikasyon. Non, dan bann kestyon ki pe antre, Maryvonne e Chatina, mon annan enn ki pe koz lo, bonzour Sylvie, bann madanm, Maryvonne, mon ganny dir ou very sharp dan ou louvraz, Maryvonne, en konpliman ki'n antre. Mon ti a kontan demann zot lo en nouvo affairs, lo en nouvo, bann manrmay ki sorti dan S5, ki ganny mete dan bann landrwa travay, ki pe vin travay akoz swa zot in kit lekol, ousinon zot pe fer bann attachment. Me i annan serten landrwa ki parey lo Praslin, anefe en lotel lo Praslin, ki sa travayer in zis dir en senp keksoz, e sa manager in tande e in fer in fer zot arete. I ti a kontan konpran en larepons lo la, me mon prezimen sa i bezwen vin atraver grievance, non? Ki bann prosedir ki petet bann travayer, annou pran en ka koumsa, en travayer petet in dir keksoz, sa anplwayer in tande, i ganny pouse dan son travay. Ki bann landrwa ki petet sa dimoun, dan plas pe anvoy nou sa kestyon, kot i sipoze pe ale pour li file son grievance or demann en leksplikasyon dan sa bann ka koumsa? Sylvie, ki... Bon. Wi, Shatina, ou sa? Si sa dimoun i reste Praslin, wi, Minister Lanplwa e Zafer Sosyal, nou annan nou biro ki Praslin, nou annan enn Praslin, enn La Digue. Si ou santi i annan okenn aksyon disipliner ki'n ganny pran kont ou, e ou santi ki ou pa dakor, ou annan tou drwa pour al anrezistre ou case laba biro Praslin, bann zofisye konsernen a fer le neseser. Mahé osi Praslin, e Mahé, nou annan en biro, katriyenm floor, Independence House Annex, nouvo batiman, ou kapab vini, i annan en unit la, grievance unit, ki ou kapab anrezistre ou plent, zofisye konsernen a fer tou bann neseser, i apel parti konsernen, a ekout hearing, e bear in mind ki tou ka i ganny zize baze lo lalwa lanplwa. Kestyon ki'n antre, mon annan bokou kestyon ki pe konmans antre, mon annan en statement ki dir, bonzour, Minister Lanplwa i kontinyelman ipokrit avek travayer etranze dan tourism ki pe viv Sesel plis ki 10 an, e toulezan zot JOP i ganny renouvle instead of localize sa post. Very disappointing. Kote sa i fit in dan prodiktivite, localization of post, bann ki devret ganny shadow pour Seselwa pran sa bann pozisyon? Mon pa konnen, lekel, Chantina, petet, lekel ki pou reponn sa enn, lo kote prodiktivite? Localization of bann post, sirtou dan bann managerial position dan tourism, nou vwar bokou, i ganny, statistik i montre bokou sa bann key positions, nou fek tann pansyon pe koz lo la, bann key positions ki gro saler, i bokou bann etranze, ki nou konman lanplwa nou pe fer pour ensure ki localization i marse dan bann diferan lotel, e nou vwar Seselwa pe pran plis bann managerial positions? Sylvie, sa en topik, petet i pa en topik ki mon'n vreman vin lo platform pour adrese, vi ki zot annan zot divizyon respektiv. Wi. Me selman ki mon pou kapab dir, parey zot okouran, Departman Lanplwa dan son bann travay ki fer, i annan lanfaz ki ganny mete pour bann pozisyon ki nou konsidere, par egzanp, nou dir bann key position, espesyalman dan bann tourism industry e dan bann lotel, pour ki zot annan an plas en plan siksesyon ouswa localizations. So, petet dan en prosen progranm, petet nou kapab ganny zofisye relevan ki kapab donn en apersi en pe pli profon, ki mannyer sa i ganny vreman fer, ki bann keksoz ki bezwen ganny met an plas, ki bann swivi ki zot fer, e bann lezot travay ki asosye avek sa. So, mon zis pour eklersi, nou annan dan minister en unit li menm ki take up sa issue lokalizasyon. Maryvonne, mon pa konnen si petet ou le abord sa size. Nou pe koz lo prodiktivite e resaman nou'n vwar kot i annan revi kot appraisal pour ganny fer dan bann landrwa travay. E nou konnen bokou bann travayer pe kestyonn en pti pe sa bann kriter pour appraisal, ki mannyer nou evalye prodiktivite dan bann landrwa travay. Sa bann appraisals ki pe dir ki bann sekter, sirtou bann sekter piblik, pou bezwen ganny appraisal, e menm lo kote prive. Prive i deza on board, zot annan bann zot prop appraisal, zot annan zot performance indicator, zot benchmark, pour fer sir letan ou pe rekonpans en travayer, ou pe rekonpans li baze lo performans, lo servis. Mwan mon azout plis ki sa, akoz servis i nou forte, disiplin e tou. En travayer ki travay dir, mon'n fer sorti oparavan, mazorite nou lafors travayer i prodiktif Sesel, i annan minorite. Me sa mazorite ki travay dir, ou bezwen rekonpans li. Dan gouvernman osi parey, petet sa bann appraisal i en pti pe, i ler pour nou review, regarde. Sirtou minister parey la, mon repete ankor, nou pe al lo sa RBM approach, ki en bon tool pour fer sir tou dimoun i annan en kontra. E dimoun i bezwen ganny byen mezire, ou bezwen annan parameters dan bann landrwa travay pour mezir dimoun, set bann indicators pour fer sir tou travayer i annan en kontra e tou travayer pe travay. Napa ki en bann pe travay, en bann pe kale, en bann pe asiz dan en kwen. Apre, par ler, se responsabilite anplwayer ki fer sa bann keksoz ki ariv en pe dezord. I pa pe regarde lekel son travayer ki travay tre byen e lekel ki pa pe travay. Sa dimoun ki menm ki pa pe travay, i pe fer labi, ou pe donn li menm parey ek sa enn. Ou pa sipoze pe fer sa. En travayer i bezwen kredib, ou bezwen firm, ou bezwen assertive konman anplwayer, ou bezwen fer keksoz drwat, e ou bezwen annan latransparans, accountability dan ou landrwa travay pour fer sir keksoz pe mars an akor, ki demen ou kapab annan evidence base pour dir, regarde, mwan mon'n rekonpans Miss Sanders baze lo tel, tel, tel kriter. Pa zis for the sake ou'n leve bomaten, mon anvi donn Miss Sanders en promosyon, zis nou pran nou donn li, apre ou war i pa ni pe travay, i annan en latitid ki pa bon, rezilta ou pa pe ganny nanryen avek li, zis i pe vini pe tourn, tourn an ron, e ki pran son sak i ale, i pa prodiktif. Epi la mon kapab fer, mon pou azout en bout. I nepli tan. Lontan mon pe dir, ou pa kapab en travayer zis pour i vin travay, i annan sa mindset, mon pe vin travay pour mon ganny en saler lafen di mwan. Non, i vre ou pe travay, definisyon travay, ou travay pour sonny ou fanmir, me ki ou pe kontribye dan sa landrwa travay kot ou ete pour fer li efikas, efisyan? Ki ou rol? Akoz travayer, anplwayer, ou annan en rol dan en landrwa travay. Swa ou travay dan gouvernman oubyen dan prive, dan parastatal, ou annan en rol kle. Ou ki bezwen ede ansanm avek anplwayer pour fer sir sa minister pe marse, sa lorganizasyon, ou pe kontribye aktivman. Epi, anplwayer, travayer, ou bezwen travay pour kontribye larises dan lekonomi. Nou ki bezwen anmenn larises dan sa lekonomi, akoz nou annan en rol pour zwe pour fer lekonomi marse. Akoz si nou lekonomi tonbe, i frazil, i pa prodiktif, nou tou ki la, anplwayer, travayer, nou tou nou pou san en job. So nou annan en rol kle pour zwe, nou bezwen fer sir, e parey mon repete ankor, rekonpans i al ek travay dir, me selman ou bezwen annan paramet ki mezir dimoun byen. Tou dimoun, i annan lorganizasyon travayer napa en kontra travay. Mon zis demann mon lekor, mwan ler mon pick up sa, mon pe diskite ek anplwayer, be mon demann li en kantite kestyon parey ou menm Sylvie, be ki parameters ou servi pour ou donn li promosyon? Ou pe ansarz, ou pe ansarz kwa? Souvandfwa mon fer bokou progranm ledikasyon. So kan mon pick up sa, mon fer sir mon adrese avek serten anplwayer ki non, ou bezwen met serten parameters, ou bezwen annan performance management system dan ou landrwa travay, ou bezwen annan bon planning, ou bezwen lorganizasyon, ou bezwen organiz byen pour fer sir keksoz pe mars drwat e baze lo levidans. Ler nou koz en kontra, bokou dimoun i tann sa mo kontra, me petet ki en pe bann keksoz ki en travayer i devret okouran, ou sinon ki petet i devret fer sir i annan dan son kontra ki permet li pour kapab dir i pe ganny, parey nou dir, en fair deal. E pa zis prodiktivite lo en kote, parey nou dir, kot travayer pe ganny demande pour fer X, Y, Z, me anplwayer, li, i pa'n vreman mete sa bann keksoz dan sa kontra, kot dapre nou war, kot petet sa travayer pe ganny abize, to a certain extent. Wi, bon, Shatina, wi. Petet pour reponn sa kestyon, Sylvie. Wi. En kontra travay i en dokiman evantyelman ki ou kapab dir becomes en dokiman ki, parey nou dir an Angle, ki bind. Wi. Akoz de ki en travayer, wi, wi. Akoz i en dokiman ki sa travayer i sinyen, lanplwayer i sinyen, e lefe ki ou sinyen ou sinyatir lo sa papye, whatever ki'n ganny ekri, stipulate, written down, wi, ou'n sinyen, i as if toulede parti in agree, in konsante. So bann pwen ki mon kapab dir, kontra i devret annan. Premyerman, i kler lekel ou sa travayer, an term ou non, ou sinyatir, e sa lorganizasyon li menm, lekel li as employer. Sa pozisyon ki ou pe ganny anploye lo la ki kler. Wi. Souvandfwa, annan de ler nou vwar bann pti kontra ki ganny donnen, petet i zis dir ek sa dimoun, you shall fer sa, ou fer sa, ou fer sa. Me si nou ti pe anmas sa lenformasyon pour nou ganny en statistik, ouswa pour klasifye petet en pos ki ou lo la, nou ti pou napa. So sa pozisyon i bezwen kler. Akoz from ler ou annan en pozisyon, en title, i donn ou en lendikasyon, roughly, mon krwar Miss Francis nou pou agree, kwa ki avan menm nou al lo bann detay natir ou louvraz, ou ekspekte sa dimoun fer. Wi. So i pou annan ou ler travay, ou zour travay, ou saler ki ou devret gannyen, ou break parey lalwa i dir, konbyen, si ou pou lo probasyon, konbyen letan sa probasyon i ekspekte ale. Nou annan bann kontra ki kontinyel, savedir ou annan en dat konmanse, ou napa en dat terminen. Wi. Nou annan bann kontra ki fix pour en letan spesifik, so i devret klerman ekri kan i konmanse, kan i fini. Apre, si parti, either ou sa travayer ou sa lanplwayer, zot deside, parey nou dir, part company, ki period notice ki sakenn i devret ganny donn kanmarad. E i devret osi stipulate anba ki lenstans sa kontra i kapab ganny terminen. Wi. Parey nou konnen roughly annan anba disiplin, bann lezot rezon ki petet anba lalwa i fer provizyon, redundancy, frustration. Se en pti pe bann lenformasyon de baz. Me apre nou annan bann kontra ki annan de ler i al go en pti pe pli an detay, kot ladan zot annan en provizyon, kapab dir en clause, ki zot state clearly ki ou duties ouswa ou bann louvraz ki ou sipoze fer. Annan zot fer li atraver job description ki zot atas avek. Now, en keksoz ki lo kontra ki mon war bokou landrwa travay kan ou mete, any other duties. Sa en trick, eski i legal pour mete sa? Akoz si ou pe dir mwan mon job i prezantatris televizyon, any other duties, demen mon travayer, mon anplwayer i vini, dir mwan, be Sylvie, ozordi ou bezwen al balye deor, al koup pye dibwa, al pran travayer, anmenn bann cameraman, bann teknisyen, anmenn zot lo field pour al travay, any other duties? Mary Yvonne, eski nou'n ariv en letan kot nou devret aboli sa any other duties? Wi, fodre aboli, fodre. Selman ler ou dir any other duties, taler, wi, i annan labi. Ou kapab fer en pti louvraz ki annan similarity avek sa ki ou pe fer. Me ou pa kapab fer en louvraz ki si ou anployer konman en waitress, i toulezour i pou dir ou al fer cleaner. Non. Dan ou job description i kler ki ou ti antre konman en waitress. En pti keksoz similar. Selman byento dan sa bann revizyon ki pe vini, most probably, sa i pou bezwen ganny revize. Apre en keksoz ki mon ti a kontan fer sorti, parey i annan bann travayer dan gouvernman, zot annan sa PSC contract. Wi, i klerman defini, nou ti pe koz lo ki pa in the parameters, mezir performans, aktivite ki ou pe fer, eski i annan en rezilta? La i kapab byen, mon byen kontan. Pa zis fer, eski sa ki ou pe fer i annan en rezilta, i annan en lenpak, ki mon pe gannyen out of it? Ou bezwen fer sir i annan aktivite ki kler, ou bezwen annan bann set target, ou bezwen annan performance indicators, konbyen ki ou le achieve by Desanm, konbyen dimoun ki ou anvi train. Konmsi ki ou anvi sanze. Akoz pour nou, addressing productivity, productivity pa static li. It's called for changes, i bezwen innovate, i bezwen creative. E la dan sa nouvo normal, nou vwar kot bokou fwa nou vwar travayer pe travay dan lakour, Chantina, mon krwar, petet zot in rankontre bokou bann ka kot in antre, monitor travayer dan lakour, nouvo normal, sanzman, flexible hours. Annou, sa, wi. Byen bon. COVID, parey mon'n dir, mon adrese osi dan bann prezantasyon, COVID in frap Sesel parey lezot pei. Sa napa problenm ek sa. Work from home, ki i pa ankor vin en keksoz legal, dan serten lorganizasyon, best practice, i pe deza enplimante. I mars tre byen la, sa i pa, si ou le, en kado ki mon pe donn ou, pe fer ou reste dan lakour pour vey zanfan pour sa. Work from home, mon donn ou, ou travay, i enportan, ou bezwen annan ou target ki ou'n donn li pour travay. Dezyenmman, ou bezwen fer sir deadline. Donn li sa timeline, dir li par egzanp, by Vandredi, mon le ki mon report i antre. E dan prodiktivite, ou bezwen set timeline. Napa travay ki fer le 1er Zanvye ek le 31 Desanm, zis koumsa. Timeline i bezwen annan. Now, konman en leader, ou bezwen fer sir, by Vandredi, ou rapor in devret antre. Si pour en rezon ou en lot i pa'n kapab submit ou report by Vandredi, ou kapab antre dan dyalog, ou kestyonn li, ou pa zis donn dimoun travay, ou napa monitoring. Problenm se ki annan defayans parler dan lorganizasyon, napa monitoring, evaluation. Si ou monitor, ou evaluate, ou pou ganny en rezilta, ou ti dir mwan ou pou fer sa, akoz ou pa'n fer. Prezan, napa problenm. Pa en pinisyon, ou ava antre dan dyalog, i a dir ou pour dir, be ou konnen, tel keksoz ti ariv mwan, Vandredi mon pa'n kapab submit ou report, me selman by Lendi sharp bomaten 8 er mon pran pour ou report. Ou bezwen monitor serten keksoz, ou bezwen evaluate. I zis parey tou landrwa travay, en bon pe landrwa travay zot annan process, standard and procedure. Kot i annan bann weaknesses, challenges, kot mon pe ranforsi sa partou, nou bezwen annan sa monitoring, evaluation. Par egzanp, enn de lorganizasyon in kree, par egzanp, customer service center. Tre byen. Ou pe add valer avek ou servis. Ou'n anploy de trwa customer service officers. Tre byen. Me problenm defayans, ou still annan problenm dan ou servis. Akoz? Ou pa'n monitor, evaluate. Ler nou invest larzan dan en keksoz la, nou pa zis invest. Nou bezwen fer sir, is it working? Si plan A pa pe marse, pour ou move to plan B. Me sa monitoring, evaluation pour fer sir it work, ou devret, sa travayer osi parey, work from home, flexible hours, i byen, i pa vedir ou vin 8 er, 4 er, ou'n productive. Pa neseser, ou kapab vin la 7 er, by 11 er, ou'n productive. Se kalite travay ki ou pe fer. Sa work culture, wi, i bezwen sanze a lavenir, me sa ki enportan, zis ou antre dan dyalog, en bon leader, en bon manager, ou fer sir ou monitor travay ou dimoun. Ou fer sir i ti annan son job description, i ti annan son bann target ki'n donn ou, e ler ou fer li fer son report, i bezwen submit sa ki ti delivre, baze lo son kontra, apre ou fer sir tou keksoz i pe marse, pa zis ou pa ni konnen i annan en pe dezord partou. I mars tre byen li, me monitoring ek evalyasyon i bezwen annan. Zis pour add up en pti git lo sa ki Miss Francis in dir, sa work from home, mon krwar ler in arive, petet, parey Miss Francis in dir, nou pa ti ekspekte COVID pour vini, in vini, so nou'n bezwen war nou pe aziste, come up avek bann fason fer, be innovative. So. Me sa i pa form par continuity of business? Eski pa tou lorganizasyon i devret annan en continuity of business plan, ki any eventualities, dezas natirel, dezas public health, sa bann lakonpannyen i devret annan en plan kot continuity of business under any circumstances. Mon totalman agree ek ou, Sylvie, but then we have to think whether a sa moman nou Sesel ler nou'n konmans enplimant sa prensip work from home, nou ti vreman pare. Wi. Ler mon dir vreman pare, whether, par egzanp, mon pe get lo kote sekter piblik, nou'n bezwen pe asize gete natir servis ki nou ofer. I praktikab pour nou dir nou, nou pou fer li from home? Non, annan serten lenstans, non. Lekipman an term tools, resours, nou ti annan, e even now, nou annan. E again, mon pou go back parey Miss Francis in dir, si nou ti pou enplimant li byen dan son totalite, sa work from home, petet tou sa bann eleman nou ti pou bezwen fer sir i tonm byen an plas pour dir nou annan sa resours, nou annan sa lekipman, nou annan laptop, nou annan wifi, tou sa bann keksoz an plas pour nou kapab evantyelman fer bon monitor. Akoz si ou pou donn en staff fer travay pour dir li, OK, sa pou fer from home. Me si ou pa donn li zouti pour travay avek, evantyelman dan reporting petet i pa pou kapab fer, or i pa pou kapab fer ditou, e i pa pou kapab meet sa bann keksoz ki ou pou pe servi pour mezir li against sa louvraz ki ou'n donn li. So I think lo sa laliny petet i annan ankor en pti pe travay pour ganny fer. E mon konnen petet lo serten sekter parey ou'n dir, kontinite dan en biznes i kontinyen, akoz mon krwar sa ki COVID petet in anmenn en wake-up call. En wake-up call pour dir, but nou, ler sa in arive, nou'n sey antre dan sa sistenm work from home, la i la bann challenges ki nou'n rankontre. Annan en pti kestyon ki'n antre, sirtou nou ti pe note bann keksoz lo kontra ki devret annan fondamantalman. E kestyon ki'n antre enteresan, se nou'n koz lo met saler klerman lo en kontra, public and private, toulede, akoz parey mwan, sa dimoun i dir, eski sa i aplikab pour private sector as well? E me, i sipoze. Wi. Wi. Tou lorganizasyon sipoze met saler. Tou lorganizasyon bezwen detaye ou job description. En anplwayer, ler i pe deside anploy en travayer, pour mwan, i en keksoz, mon kapab dir, enportan, ou bezwen pe dir li ki pou son saler, ki son reminerasyon, ki pou gannyen. Wi. E ou konman en travayer osi, si i pa kler, ou devret pe demande. So, wi, i devret lo en kontra, respektif si ou dan gouvernman ou dan prive, ou saler lo ou kontra, i devret klerman ekri. Mon annan en teks ki'n antre, SL, bonzour, mersi pour kestyon. Bokou fwa nou vin interview, nou koze, nou fer interview, keksoz ki ganny diskite dan sa interview, i byen kler, byen nice, me apre nou ganny dir, nou resevwar nou travay, nou successful, nou al kot sa landrwa travay, kontra avek interview i de diferan keksoz. Saler ki'n ganny diskite dan interview pa parey ki'n ganny diskite, ki'n ganny mete lo kontra, e bann term e kondisyon i totalman diferan. E li sa dimoun i bezwen louvraz. Dan sa de no zour la, kot i bezwen income, i santi li kwense, i napa en swa, i oblize sinyen en kontra ki malonnetman, i pa pe ganny onore dan en kontra kan ti pe ganny diskite dan interview. Ki arive dan bann ka koumsa? Dan sa ka koumsa, sa premyerman sa anplwayer i malonnet. Ou pa kapab dir mwan serten keksoz dan mon kontra, apre ou sanze overnight. Me letan fer kan nou vini, mon pe fer interview avek ou, ou dir mwan koumsa, Sylvie, mon pou donn ou 15 000 roupi tou le mwan, gross salary, me apre ler mon retournen, ou dir mwan mon successful, mon vini pour vin sinyen mon kontra, pour mon konmans travay Lendi, mon salary i 10 000, i annan keksoz ki'n ganny rektifye, ki pa pe balanse la. Premyerman, i pou bezwen eksplik ou, premye faz dan interview, ou ti dir mwan sa, ou pa kapab sanze overnight. Ou bezwen antre dan, premye keksoz mon ti advise sa dimoun, re-go back to sa employer, demann li the previous kondisyon ki nou ti fer nou lagreman, i ti sa, akoz premyerman ou pou kas mon kontra zis koumsa? Zis pour azoute, Sylvie, sa dyalog la i enportan. Whatever ki ti ganny propoze petet, i pa ti vreman en konfirmasyon. Me selman parey nou konnen, lekspektasyon, ler ou'n vini, si ou'n dir mwan mon pou ganny 10 roupi, ler ou call mwan, ou dir mwan, konnen chat in unsuccessful, so vini demen mon pou siny ou kontra. So ler mon vini, mon pe lir mon papye, mon ekspekte war mon 10 roupi. So la si mon pe war i pe donn mwan 5 roupi, i toutafe normal pour mwan antre an diskisyon, swa klarifye pour gete, be nou ti diskite, ou ti dir mwan 10 roupi, be la mon war 5 roupi, akoz? Me then lefe i reste si sa lanplwayer, li, i reste lo son pozisyon for whatever rezon ki i pe donn ou pour dir, mon pa konnen, la prezan ler mon al get dan bidze, mon pa konnen, mon bezwen ofer zis sa 5 roupi, then i pour son desizyon final, si i pou antre dan sa lagreman, si sa kontra. Menm si mon konpran laspe sa kestyon dan sa lemonn, petet sa dimoun i byen bezwen sa louvraz, i en pti pe malere. Me ler vre, petet i santi son lanmen i kwense, rather than... Eski zot ganny bokou bann ka koumsa kot dimoun i vin raporte ki ler mon vin interview, mon ganny demande, ofer sa, me ler mon siny mon kontra, eski sa i en keksoz ki recurrent, i komen? Annan defwa dan unit grievance, wi, zot, dan grievance unit dan minister, zot parler travayer i vini avek sa bann problenm koumsa. Me sa ofisye konserne dan unit grievance touzour i la pour adrese. Akoz nou, nou la pour travay partenarya avek lezot stakeholders pour fer sir ki keksoz i mars byen, i mars an akor, nou annan lalwa lanplwa ki gid lenstitisyon, i sa framework ki tou dimoun i bezwen pe follow. Theme prodiktivite, Mary Yvonne, nou'n koz en kantite, nou menm bliye pour nou koz lo theme prodiktivite pour sa lannen. Nou theme sa lannen i a positive mindset and attitude for a productive Seychelles. En mantalite, an kreol, en mantalite ek en latitid pozitiv pour en Sesel prodiktiv. Ankor, nou pe link nou theme avek ki pe demande, i right in place, right in time, the CARIBM approach coming in, ki anplwayer, travayer, nou bezwen sanz zot mindset anver louvraz. Ler nou annan en louvraz, nou bezwen konnen ki nou rol, mon repet ankor, ki nou sipoze fer, ki ekspekte de nou. Konmsi ki sa ki nou pe al fer laba dan nou minister, dan nou lorganizasyon prive, pour fer nou lorganizasyon pli efikas, efisyan, pour nou ganny rezilta ki nou sipoze. Akoz ler nou fer profi, byen, kapab distribye sa profi ek travayer, ler nou minister pe marse, i tre byen pour nou tou. Sapo. Ou war? So, sa lannen, nou pou focus mon bann aktivite, nou annan en seri aktivite. Ki nou'n konmans le 25, Lendi, 25, 26. Se mwan, sa lannen, nou'n konmans ek premye aktivite about en workshop lo mindset change for positive transformation. Nou bezwen transform leaders. E sa i ti pour bann PS, CEO. Nou ti fer li kot STC Conference Room pour 2 zour. So, si ou le, i en dyalog, nou'n antre dan dyalog avek zot, nou'n diskite koman mindset i afekte, ki sipoze fer, koman pour transform mindset. Apre osi, sa premye workshop ki nou'n fer la, unit prodiktivite, nou en unit ki serye avek nou advisory committee. Se letan bann, bokou lantrennman ganny fer pour travayer, travayer ordiner, middle managers. Be letan mon'n fer evalyasyon, mwan letan mon fer serten sesyon lantrennman, kan ta evalye pour regarde si bon pratik pe adopte partou dan gouvernman, prive, parastatal. En pwen for ki menm mon ti detekte dan evalyasyon, se bann middle managers, i ganny bloke letan pour li enplimant son bann bon pratik apre lantrennman. Ou anvoy ou dimoun lantrennman, i byen pour build son kapasite, empower, be ler ou al dan landrwa partou, mon le ki bon pratik i ganny enplimante. I ti war li pe ganny difikilte, se pour war sa lannen, mon'n konmans avek bann leaders ki tou dimoun i lo menm wavelength. PS, CEO, i konpran, ou anvoy en dimoun training, ler ou dimoun i sorti training, ou pa kapab letan i anvi enplimant, adopte serten keksoz, enplimant serten keksoz, ou war ou pe blok li akoz ou sa leader la, ou annan en mindset ki ankor old mindset. Ou ankor pe run sa bann minister, lorganizasyon, bann old school days. Ou pa pe konpran pour dir, pour nou ganny rezilta dan prodiktivite, ou bezwen adopte. Sa i en premye aktivite ki nou'n fer, in mars tre byen. Annan bokou rekomandasyon, bokou dyalog nou'n diskite, in mars tre byen. La ozordi, Merkredi ek Zedi, nou pou annan en lot workshop kot, an kolaborasyon avek Guy Morel Institute. Sa nou pe fer pour bann primary e secondary head teachers. Ki mannyer bann head teachers, i pa zis ou en head teacher, me selman ki mannyer ou pou run ou lekol, konman fer li parey ou biznes. Me ki nou kapab fer pli byen as a head teacher, empower zot, pour zot ankor anmenn en pe nivo prodiktivite. Nou pe travay tre pre avek Minister Ledikasyon pour sa. Apre Vandredi, nou pou annan en youth forum lo prodiktivite, la nou pe fer kot National Theatre. Bann zenn, zot annan zot laspirasyon. Mwan dan unit prodiktivite ansanm ek advisory committee, se premye fwa mon pe fer aktivite pour zenn, akoz mon'n fer lezot aktivite pour zanfan lekol dan lekol. So, i byen, youth zot annan zot aspirasyon. Nou pou annan bann panel ki nou'n envit zot, bann guest speakers, parey en reprezantan kot STA, reprezantan kot lanplwa, reprezantan kot departman sosyal, reprezantan kot youth department. Se pour lezot, annan serten kestyon ki nou'n formile. Nou pou fer bann youth poz zot kestyon, akoz bann zenn in fer sorti dan lepase, sa ki mon'n konpran avek en reprezantan kot youth department, dan lepase, bann zenn in fer sorti avan sa lontan zot bann konsern, me selman zot pe fer sorti pour zanmen ganny adrese. Be sa enn forum ki nou pe fer la, sa Youth Forum lo prodiktivite, nenport kestyon ki zenn i sorti, mon pou adres li avek minister konsernen pour fer sir zot ganny pran an konsiderasyon. E pi osi, nou bezwen fer sir ki nou pe enkilke bann keksoz dan prodiktivite dan lespri zenn, osi en zenn az ki letan i annan bann ki dan travay, i annan bann pa ankor dan travay, i annan sa mindset. E sa, tousala i link avek mindset bann zenn. Chatina, avan ler nou fermen, Maryvonne in konkli, any last words ki ou anvi share avek nou, bann dimoun ki pe regarde tanto? En pti parol final, mon pou refer en pti advert pour nou job fair, vi ki pe tonm anba nou, kot seksyon ki mon ete. Wi. So, mon pou lans en lapel avek tou nou bann job seekers ouswa dimoun deor ki an resers travay, wi, ki anvi travay. Zedi le 28, ICCS from 9 er a 3 er, Departman Lanplwa an kolaborasyon avek anviron 16 lorganizasyon prive. Wi. Nou pou pe fer sa job fair. Kot la nou pou annan anviron 300, mon pou dir pozisyon akoz nou annan detrwa ki ankor pe still antre, 300 pozisyon ki pou on advert. E kot zot pou kapab fer laplikasyon sa zour menm, petet menm annan sans annan en pti interview, en pti lenteraksyon, rod klarifikasyon. So, mon pou ankouraz bann job seekers pour vini, partisipe, rod otan lenformasyon. So, Departman Lanplwa osi, nou pou la, nou bann zofisye, kot nou pou fer rezistrasyon, nou pou fer en pti pe counselling. Apre osi, nou pe met en pti pe lanfaz lo reskilling, upskilling, kot zot osi, zot pou annan zot bann zofisye la. So, bann dimoun ki petet ki pour serten rezon ou en lot, zot war zot san en lanplwa, ki petet zot le refer en pti training, ouswa zot le retrain dan en domenn partikilye. So, bann zofisye from sa unit pou la, pou donn en pti pe lenformasyon ki bann loportinite ki annan pour zot retrain e ki pou kapab then ed zot ganny en louvraz evantyelman. So, nou ti a kontan envit piblik pour pase vin regarde. E that's it, Sylvie. Mersi byen pour nou de envite. Maryvonne, mersi pour vini. Chatina, mersi pour vini. E medam e mesye, pour ou ki dan lakour pe rod en landrwa travay, 28, le 28 avril, zedi le 28, ICCS, an kolaborasyon avek Minister Lanplwa e bokou bann lezot lorganizasyon, 300 apepre louvraz i annan pour ou ki pe rod en louvraz dan lakour. Nou pran en pti poz, se sa nou topik konversasyon pour ozordi bomaten.